Yo. Etia moikhan short ekta reels banao. Etu toh Facebook te upload kuro. Kote pra olai pare? Pet pra olai. Aru bi short video aro banabole ase. Kapra tu change kurina ahibo. Hi everyone, welcome back once again. Aji bi notun video loina ahi ase apni khan la osor te. Bishi jun ase. Aro tai la channel bi ase, brother la. Kina thakishe? Hams Akabi. Hams Akabi, moi etu screen te bi paste kuri dishe aro description te bi di dibo. Apni khan visit kurina tai ke bi support kuri dibi. Aro ekta toh Lambu. Hello guys. Kinika? Ina ase bhal pra. Ai, moikhan enjoy kuri ase etia toh. Moikhan gana khan bi gabole ase, ena moikhan enjoy kuri ase. Toh sai thakibi, skip nakurina. Aya, bishi taste pra khaise de. Aro Lambu pra koa aro etu ke, etu khatam hoise na. Aro bi etu ke full nokun pra dio na koise. Sabi de. Lambu ase kone to. Etu sob khatam kuribo de. Etu ke full ana ase, etu khatam niyam bhal hekai na, takhan etu sob charise de, moi sapha charise. Etu sapha kura khan ke dukh napabole. Hoi, hoi, hoi. Aya. Etu ke full aro kun pra aro dio na koi ase. Iman bishi kha bishi de. Etu. Khatam. Khatam. Complete. Aya, pana khan ke bishi khushi paise de. Iman taste pra khai dise. Chukri khan pra bana ase. Dekhai dibo tahan bi na. Sabi, etu swali khan pra banai na dia ase toh. Iman taste pra. Pura lokai. Tai dekhai ase. Pura lokai dise. Iman taste pra banai ase. Etu toh dekhai na aya. Pani bi dekha lage. Cold drinks ase de etu. Ekdam thanks de, ekdam taste pra khaise. Aro Lambu pra koa aro etu ke, etu full khaise na. To moikhan khatam kura ase. Aro bi etu ke full kun pra dibo na koi ase. Over taste hoi na. Tara dikchi pra khabole. Moikhan pra short kurina ekta gana gai na, apni khan ke etu dekhai dibo. Sai thakibi de. Wah! Lambu record kuri ase ite. Oh, mistake hoise. Etia toh moikhan bhat sat kuri kha lua khan khai na na. Next, etu khan cold drinks khan bishi khaise. Ena kurina bahar te rest kuri ase. Bishi jun ase moikhan yate. Aro yate la view dekhai diyo de. Ena sundor ase. De, oh, sundor. Heavy, heavy baris aega lagta hai. De, tai la friend ke video call kurina tai ki dekhai ase. ये मेरा वीडियो ले रही है। Aro moikhan yate photo click kurina buhi ase. View bhal para. Aro etu Lambu la phone para click kurise de aji toh. Eman clear wala ase, sai toh moi la phone toh. Video loile tak eman blur. Eman clear ase, koa toh ki hoise? Clear nai koa, blur ase. Wah, now sabi. Aya, yate phale para clear ase. Ene moi back. Hello, guys. Aru na, Lambu, moi apni ke na ekta request kura. Apni la video khan ke hodai sai rakhe na, short short khan. To etu time te na apni la Sabi de. Na reaction na? Reaction ta na. Please, please, please. Olop, olop muk khuli na apni na dekha na. Ena. Etu kore, etu ekbar moi apni kita real log pai moi etu apni ke request kora apna laga. Etu chalo, chalo. Aina na guri na. Ena sai do. Kina? Aro? Ei, hoi, hoi, hoi. Hoi, ami ena kor, ek apni la face nisina. Bishi bhal ase. Etu kota lobi na. Oi, kota ro. Bishi patla ase, moi nisina. Mohan etiya ete short video ekta banabole ase. Ete. Moi jai na bohibo. So, stop, stop. Yo. Etiya mohan short ekta reels banao. Etu ra Facebook te upload kuro. Jai na. Kote pra olai pate? Pet pra olai. Ketia olai? December time te. December time te. No, ketia, mane, ene, apni bhabna. Moi baru koi dise de, pet pra olai. Aru bi short video aro banabole ase. Kapra tu change kurina ahibo. Etu laga na ahibo. Joldi ahi jao na. Ye. Change kurise, etiya aro etu wala lagai na banabole ase video. Short, etu aro Facebook te upload kuribo. Apni khan jai na Facebook te bi sabi. Lambu. Tabi change kurise de. Moi toh bacha la nisina lagai na ase, thola bi nalai. Eku nohoi. Aru yate ready kuri ase. Etiya aro olop dark dikhibo, age te eman bright thakishe na. Age te toh ami eman boga thakishe. Etiya aro kala. Eneke hoile bishi lamba nohoi na. Lamba hoile ki? Start. Ei, rough na hoile, one, two, and. Ready ase na, ama? And action. Tai kama poisa toh na, mane monthly salary toh kiman ase na? 10 crore toh hobo lage. Ek mahina te? Hoi, ek mahina te 10 crore. Acha. To ene, ai, crore la spelling toh kobi ekbar. KRO. Ghor malik khan toh eman bhal ase. Ki ki bi khilaise, cold drinks khan bi eman khilaise. Etiya bi biscuit aru etiya cha ase. Etu khai na aru moikhan toh moikhan la ghor te aru jabole ase. Moikhan la ghor jai na aru bishi enjoy kuribole ase. Aru tate toh ki loi jabo ase? Mongso loi jabo ase na, bishi chun ase. Moikhan ase, moikhan jabole ase ghor te. Mongso loi kena thik khawa. To etiya toh moikhan toh jai ase ghor te, thik thak tapai na khai na aru jai na ghor te bi aru mongso hi banai na khabo goi ase. Etu phuni duita ke loi na jai ase. Etiya toh moikhan moi la ghor te bhat sat banai ase, moikhan khai na chuti hole. Etu sister toh chutney banai ase. Eman serious. Aru Lambu toh ekdam serious. Tai ki kuri ase phone te? Video edit kuri ase de, video edit kuri ase. Aru bahar te khila khan tu bacha khan logot khili na. Eman interest pra. Etiya toh kha ase. Bhal pra khai de. Eku tate kisim kisim dibo koile bi kot pa nade ki kuribo. Nimok marcha sob bidai na eman items ase. Pura items ase tinta. Khabi, khabi. Etiya toh chuti hoi ase de. Bhal pra chai lobi de. Next time log kuribo. Pura chuti hoi jaise, Lambu bi jai jabole kuri ase. To bhal pra jabi de. Next time ahi thakibi. Bacha bi dise koise. Poisa bi dise. Thik ase, bhal pra chai loi. Salam. Log kuri thakibi de. Thik ase, bye. To guys, video iman te end kuribo. Aji moikhan bishi enjoy kurise aro hope kuri ase notun khan sai na thakise koile taijun la Lambu Naga la aro ekta brother la channel di na ase description te. To apni khan visit kurina tahan ke bi support kuri dibi de. Bishi bhal bhal gana bi gai. To apni khan bi support kuri dibi. To thik ase. Next video te log kuru. Bye bye.